Program Roshan o khaio. O Raima Valley ni bisingni khub kaham je nini program founder Doctor Dulal, kaisa professor, Agartala NBB College o tongmani. Hingke bini je uansukmani, bo kaisa educated, himaka bo kaisa ekjon professor hisabe. Bo as professor wngwi bini kaisa uansukmani je tini ni hai program ang puila je manjakha oro, je tini oro program o ang phai khna paikha, bo onek din ni age ano invitation rijak. Kintu o je tini ni program ang khe uansukmani omo kaisa government bai kaisa songchajakmani kaisa program. Kintu phai nai paikha je Doctor Dulal, bo se bini, bo bini todol mung bai tini o je program khub kaham je bini uansukmani je Roshan nokthai ni chwrai rokno je bo kha tisanani. Je chwng kwbangma jorao chini sana thang hwnkhe omtwi hai Roshan nokthai hai jaga rogo chwng madhyamik pass, 12 pass manani onek kothin. Omtwi hai jaga rogo tini o bo je oro je khnakha phaiye je 2015 bo je puila o program no bo chengmani, chengwi tabuk bo tini suk jora 2023, 9 bosor choli tongkha. Tini ang je phai nuk phaimani oro bo chwrai rok, onek jon chwrai rok madhyamik pass student kwbangma wngkha, 12 pass student, hingke teibo division nawi pass wngnai juda tongo, graduate, undergraduate student tongo, kwbangma omtwi hai kheno borokni je achievement nugwi tongo Doctor Dulal ni dara twi. Hingke teibo oroni je tini o je program bo twidulmani dara twino borokni chwrai rokni bo kha je khakao je chwng bwskango chwng teibo bo kaisa borok je division manwi tongmani nukha hwnkhe tei kaisa bo kha, mane kha kaui omo hai samungno teibo borok bo tei jagao kwplai wngmanani, competition se, education tabuk to competition jora. Hingke competition to chwng nango no, hingke chini bibhinno jaga rogo chwng competition tabuk khlainani siya kho. Hingke tini oro je phai nuk phaikha, bosorni bosor je barok tongmani je borok o je Doctor Dulal ni dara tini competition taibo education o thangwi no tini borokni madhyamik pass hoite 12 pass hoite onek satro kwbangma pass wngwi, pass out wngwi tongo oro. Madam, nwng khorok Puilano khulumui yapharo nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Tai ani hamjakma yapharo. Tinini o je CMCT, 9 CMCT. CMCT ni full form khe sa? Chandramani Chukati Tripura. Watwi ani apha tei ani amani mungtwi program chengjakmani. Eba o program chengmani laibuma hwnkhe omo hai se. 2015 o buphuru ang IIT Guwahati ni PhD khlai phaikha kheno ani dol rok bai swngjakha, ani baya kiching song bai swngjakha, tei party rok CMC rok kisa hinwi sakha. Hwnkhe ang nai nai uansuk naikha. Obo party rok hwnkhe tini chakhe khenani kwrwi. Hwnkhe obono ang uansukwi naikha, o party khlaiyawi ang chini society ba chini jati samung khlaikha hwnkhe asa chanai hinwi uansukwi. Omo hai khe 2015 ni 26 October ni simi ang je 9 bosor swkang. Tini 9 bosor swkang. Hwnkhe omo hai kheno chwng nugo je chwrai rok. Omo main, omo wngkha khe tamo chwrai rokno educational award khlaina bagwi chwrai rokno lekha pora ba obo swrwngnani kaisa kha tamo sanai encourage khlaina, bacharna bagwi ba encouragement khlaina bagwi omo hai program. Sir, bwswk jora, tabuk jora, bwswk jora, mane, sijagwi phaikha, Tabuk twi jora naimani, tabuk jora khe, mane, age chwng puila bwkhago 2015-16 bwkhak rok wngmani, first division manwi pass khlainai chwrai belai no limited. Phiya ba, lai thangnai 9 bosor romwi chwng je program khlai phaimani, tabuk khe nukjago. Kaham number no chwrai rok tabuk first division twi pass khlai. Taklai naidi chini college, chini o kamchani khoroknwi engineering porina bo mankha, sema hamsarok bo mano, phiyaba alka alka phatar song pornai chwrai rok mankha, phiyaba taklai khe Roisabari amchai pori engineering porinani chance manmani omo nukjakha. Taklai khorok bwswkno award rijak sir? Taklai total chini 150 target najakmani. Phiyaba tini joto sokphai baliya, certificate rok tongbaio, bongni sokat rok bo tongbaio. Jephuru borok, chwng borok information rohorjak je norok jephuru free wngnai aphuru phai norok sajak ma khainai. Sir, parents rokno khe nukjak ya, Chini parents rokno actually chwng swlai sao, ha. Khe bo chini kami amchai, chini Tripura rokni kami amchai thang naidi, oro simi ya. Alka jaga phano thang naidi. Chini guardian rok ba chini education no twi aswk aware. Belai pathetic chini omo hai condition. Agi simi nuk phai kami amchai berai o ang bujang thang nuk. Khe bo nukjak chini guardian rok alert mane aware. Hwnkhe omo hai khe tang thang chini education ni level ani bwsa bwswk pori tongo, pori tongo. Chwng follow up khaimani kwrwi. Hwnkhe tasing samani kok nini drug addiction ni kok bo phaio oro. Kisa kunu chini bwsa bwtwi no chwng jora se rwi manliya. Chwng follow up se khlai manliya. Kuno counseling se khlai manliya hwnkhe aphuru chini chwrai rok lama kwrwi sinai. Lama kwrwi thang phuru chwng mokol kiya, kebo mokol kiya bai phuru tang tang. Omo situation phai phai tongo. Khe bono Omo yo panda songkmani main program khe chwrairokno education no chwng bahai khe strictly focus khai tlang thangmani bwskango. Obono jate oro kaham khe chwng focus khai tlang mankha hwnkhe chwrairokni o je hamya samung bwkhago borokni je mind je divert wng thangmani obono chwng o education o je tlang man. Oboni bagwi je competition tabuk naidi class 10 pass, 12 pass, BA pass, MA pass omo hai chwrairokno chwng sokar ya. Tamni bagwi hinba first je chwrai mannai, first means highest marks, isai pass khainai bono chwng dictionary, kintu tabuk dictionary, o dictionary kotor rijak. Boni second hingkha khe kaisa chikon, third hingkha kaisa chikon chaino. Phiya ba in general consolation prize ma hai, abo khe chwng chikon, abo khe dictionary, pocket dictionary. Oro main roman hai se dictionary tani bagwi rikha hwnkhe kotor chikon khe phaimani hwnkhe je chwrai kaham performance khainai chwng bono he or she mane o chwrai rok deserve khaio, chwla wngkhe bwrwi wngkhe bo deserve khaio, bini sokat bo kaham no manna ba kotor no manna, manna. Omo hai kheno chwng swnamjago. Omo hai khaimani hwnkhe nini o spirit, competitive spirit je ang bini sai kaham result khai ang next phainai bisio kotor dictionary nai ma. Omo hai khe. Mainly dictionary no chwng yapharo. Dictionary no yaphar tani bagwi ba dictionary rok thwimani kwrwi. Omo thwiya. Tini ang thwi thwng mano. Tai khoroksa thwi mano. Chwng asai khe mano thwngma thwinani kha khe. Phiya ba o kok je chwng sai tongmani, obo je kok phano wngthung, chini Tipra kok phano wngthung, chini Wansa kok phano wngthung, English kok phano wngthung, o kok thwngma kwrwi. Jug jug mane mol brum brum o kok tongwi thangwi. Hwnkhe o dictionary bo thwngma kwrwi. Omo hai kheno khlai jago. Oro mainly program organize khlainani financially problem to ang sak sakno omo sponsor khlaio everything. Phiya ba o jaga o chini chwrai rokno participant manani kugo. Tani bai hinba chini guardian aware ya. Education related chini guardian rok aswk aware. Oro simi ya. Kwbangma jaga simi o hai nugo. Hwnkhe o education related hwnkhe chwng aware wngya. Culture jabo mwsamung rwchapmung hwnkhe oro tai sana nangya. Chwrai rok kwplwng oro bo mannai, alka jaga bo mannai, je jaga mwsamung rwchapmung tongkha. Eba education prime focus wng maro, nwng mwsadi rwchadi wngkha problem kwrwi. Eba prime focus as a student hwnkhe chwng education puila maro. Oboni loge loge chini co-curricular activities, rwchapmung wngthung, mwsamung wngthung, thwngmung wngthung, ha, omorok phaidi. Buma bupha rokno ba guardian rokno kha bachamung rwnani bagwi phainai salo o amchaio sir nini step tamo wngnai? Chwng phainai bisi rogo o amchaini bagwi hwnkhe chwng kami kamio thangnai. Joto chwng chwrairokno invitation rwnai, sakhlainai. Aphuru guardian no bo chwng sanai je nini chwrai omo hai omo hai pass khai tongo. Nwng bo phai sini logi manjakdi chwrairokni kha srangnai. Omo hai khe chwng waisa ya, wainwi ya, chwng nangkha khe waitham waibrwi visit khainai chini volunteers rok thangnai. Student volunteers rok, buma buphano bo chwng chini logio involvement tongmani rok khai manna bagwi. Hinkhe ang o panda songthonai ani student friends rokno belai belai hambai ma rwo. Ani bagwi hinba o panda borokni bagwino songchajakma ba borokni chubachu maya hinkhe o panda chwngsacha khai ba khai swnam khai maya. Hinkhe borokno ang particularly chini Rosna Joy, Dhanoranjan, Rothindro, kwbangma chwrai volunteers rok tongbaio chini amchaio. Borok khoroksa khoroksa MA pass tongo. Ha, MA pass mane unemployed. Tei omo hai khe social activity o engage tongo, BA pass, MA pass, omo hai tongo, khlai tongo. Nok chini Roisabari amchaini tau nok nok mannai. Khoroksa khoroksa graduate mannai mannai tabuk. Omo hai chini o amchai. Hwnkhe jotono hambai ma rwo, hwnkhe taisa chini oro phai manjaknai chini okra chakra, tai chini honorable MLA, chini Rema Birini, bono bo hambai ma rwo yapharo. Hwnkhe chini phai manjaknai chini media takhuk tai bukhuk sono bo hakchalmani phai tini o chini pandano coverage rwma bagwi belai belai no hambai ma yapharo. Tai waisa nai tongma ani khulumma tei hambai. Oro no ani kok.